Delfín Rivera y su obra. Más allá de sus límites geográficos, la patria nos habita. Crea un lazo invisible que nos ata desde que nacimos, porque se hereda por la sangre y por los recuerdos. Sus huellas perduran en nuestros actos, palabras y silencios. Como diría Mario Benedetti, algo en nosotros siempre mira hacia ese lugar donde el corazón empezó a latir. Esto lo digo a propósito de Delfín Rivera, su vida y su obra, su amor por el terruño natal, su sentido de pertenencia, su interés por conocer su historia, sus costumbres, sus mitos, su lenguaje y su literatura. Con él hemos recorrido ya el camino de la vorágine y hemos comprendido a través de sus investigaciones cómo no se le ha dado la importancia que merece al hecho de que la primera parte de la novela se desarrolló en los llanos de Casanare, muy cerca de Trinidad del Pauto. Delfín Rivera concibe que la vorágine ha sido considerada como la novela de la selva, marginando a los llanos, escenarios en el cual no pueden entenderse cabalmente los demás acontecimientos de la obra. Su libro Trinidad, Matepalma y la vorágine describe puntualmente a la geografía de esta región, de los ríos que la circundan, el lugar de sus haciendas, especialmente la Macorita, donde ocurrieron buena parte de los hechos novelescos, la formación del hato, su fundación a cargo de los jesuitas como centro del trabajo y producción de la población. Como también el escenario del desarrollo de las faenas, la doma de los caballos, el comercio de los vacunos, la recogida de las cimarroneras y el robo de los ganados. A esta región llegó inicialmente José Eustacio Rivera como abogado con el propósito de solucionar un pleito de herencia del dueño de la hacienda de Matepalma, don Ramón Oropesa. Estando allí se puso en contacto con todo ese ambiente sobre el cual escribiría más adelante, y especialmente con su paisaje, fuente de inspiración para su poemario Tierra de Promisión y su novela La vorágine. Por otra parte, los trabajos de investigación lingüística en dialectología de Delfín Rivera, concretamente referidos a la jerga de la ganadería, han sido de gran utilidad para la comprensión de dichas actividades en los llanos, lo mismo que sus coloquios internacionales sobre literatura de la región, que reúne anualmente lo más importante de los especialistas en ese campo. De modo que, como lo he afirmado en varias oportunidades, para entender cabalmente la obra de José Eustacio Rivera y sobre todo su novela, es imperativo conocer los estudios de nuestro autor. Además, como literato y poeta, Delfín Rivera se ha inspirado en su tierra, porque para él, como diría Fernando Soto Aparicio, la llaneridad es un estado del alma. De modo que en el campo de la literatura poética, sobre el que ahora quiero hacer énfasis brevemente, ha escrito los poemarios Canto del Gavilán, Cantos del Caraván, Antología Poética Triniteña, La Tinaja de mis versos, Poesía Bicentenaria, Poesía Mítica del Llano, Poesía Dialectal Llanera y las antologías de escritores y periodistas casanareños, Casanare, Letras de Fuego y Palabras Invencibles. En Cantos del Caraván, sus temas principales son lo político, lo amoroso, lo erótico y lo autóctono llanero. Los poemas amorosos, que abarcan casi la totalidad del libro, se desbordan en emotivas expresiones donde el paisaje y la mujer, a la manera de los románticos, se identifican. Nos recuerdan ciertos acentos de esa poesía vital ligada a la tierra que algunos de nuestros poetas elaboraron con virtuosismo. Cuando duermo en tu lecho redescubro el sabor de las frutas terrenales, el calor de tu fuente con que inundo las hogueras que funden mis metales. Son entonces el agua, el aire, los 4 elementos de la naturaleza los que frecuentemente concurren en esta poesía, los que se hacen verbo y carne en el lenguaje, los que vemos transcurrir en cada verso, en la mirada que el poeta dirige a su entorno y se convierte en constante motivo de su musa. La Curiara del amor es un bello poema donde se interioriza no solo la pasión amorosa, sino el paisaje, creando entre los dos un vínculo que nos lleva a pensar que en ningún otro lugar, como en el entorno llanero, nos encontramos en los umbrales de lo verdaderamente americano, marcado por esas grandes extensiones vegetales y por sus típicas costumbres regionales. Por ello, el río se convierte en parte de las vivencias más íntimas y es, por lo tanto, motivo de ensoñación poética para Delfín Rivera. Era una curiara, ¿saben qué es curiara? Por los que no saben, es una embarcación. Una canoa. Una canoa. Una canoa que va por esos ríos. Sí.
Era una curiara en el río, era la pasión en mis tormentas, era la soledad en el hastío y los besos espumosos de tus trenzas. Navegaba en ti, fantaseaba, viajando contigo a iluminar los huertos, con aromas de ansias y frutas deseadas en el ardiente faro de los puertos. Amante mía, escucha la curiara, acerca el oído, escucha la brisa, escucha la curiara, navegar por mi cuerpo y tus sonrisas. Río y curiara se entrelazan, forman parte de una conjunción amorosa que le da sentido al entorno natural. El poeta es solidario con la naturaleza, pero también con la compañera, que es más que esa mujer eternamente idealizada. Bajo el techo estrellado de mi patria, entrelazar nuestros fuegos, compañera, avivar la esperanza que se escapa, es el descanso que mi ser quisiera. Huelo tu fragancia, me alimento y me transformo en el hombre americano que labra en el cauce de los vientos su pasión, su patria y su destino. Y así van entretejiéndose uno a uno estos poemas de amor, que son a veces exaltación vital, otras ausencia y tristeza, otras pasión, para confluir en otro de sus afectos, la tierra natal. Por eso en sus cantos llaneros, Delfín Rivera se expresa como el nativo que conoce a fondo todas las tradiciones de su entorno, cultor de ellas como el que más y de todo el acervo lingüístico de su región. El poema Llanero Soy refiere esa experiencia desde la infancia, la hora de la madrugada, el baño, el procaz desayuno y finalmente el ordeño, luego la elaboración del queso, la cuajada, el miel de sabe y el cuajo. Más tarde, la revisión de los potreros para domar, capar y arrendar los caballos. El lenguaje típico de los llanos se ostenta en estos versos como un importante aporte lingüístico para el conocimiento cabal de este entorno. Sus poemas libertarios son otra faceta de sus inclinaciones poéticas. Allí está el hombre rebelde, soñador de la equidad, el que busca la libertad por encima de todo, pero también el que añora la paz. En un país como el nuestro, que ha estado en guerra por tantos años, es imperativo buscarla. Por ello, nuestro poeta hace un llamado urgente en sus poemas. Aniquilemos el campo de la guerra, con granadas de versos, con tanquetas repletas de alimentos y con requiem para la miseria. Contra la violencia, el poema, contra la opresión, la libertad. Este es el mensaje preponderante de Delfín Rivera. Así transcurren por este libro figuras como Manuela Beltrán, Jorge Eliezer Gaitán, Camilo Torres, los estudiantes rebeldes y todos aquellos que han levantado su voz en nombre de la libertad. En todos estos poemas hay siempre una voz de optimismo, pero sobre todo un entusiasmo que en Delfín Rivera irradia como una nota característica de su ser y de su obra. La hoja de vida de Delfín Rivera es importante y muy extensa. Es magíster en lingüística, presidente de la Academia de Historia Ramón Nonato Pérez, miembro correspondiente de la Academia de Historia del Meta, miembro correspondiente de la Academia Patriótica Antonio Nariño, miembro correspondiente de la Academia Boyacense de Historia, miembro correspondiente de la Sociedad Santanderista de Colombia, como también director del Simposio Nacional e Internacional de la Cultura Indígena en Casanare. Es igualmente presidente de la Asociación Colombo-Venezolana de Escritores Llaneros, presidente del Círculo de Escritores de Casanare, miembro del Círculo de Periodistas de Casanare. Fue ganador del concurso de la letra del himno a Trinidad Casanare, en que participaron 36 poetas nacionales. En el 2008 fue condecorado por el municipio de Nuchía con la Orden Salvador Camacho Roldán en el grado de Hijo Ilustre y galardonado en los municipios de Salina, Trinidad, San Luis de Palenque y Yopal. En el año 2023 fue premiado en Casanare como el mejor poeta de los llanos y en el 2024 como el mejor escritor de los llanos. Su libro Ramón Nonato, El Tigre, fue catalogado por las universidades San Ezequiel Zamora de Barinas, Simón Rodríguez de San Fernando de Apure y Rómulo Gallegos de San Juan de los Moros, Estado Guárico, como una de las 2 mejores biografías del llano colombo-venezolano. Bienvenido, pues, nuestro invitado de hoy. Buenos días, señor doctor don Eduardo Durán Gómez, director de la Academia Colombiana de la Lengua, señor vicedirector don César Armando Navarrete, respetados académicos, honorarios de número y correspondientes, apreciados colegas, profesores e investigadores, queridos miembros de mi familia, señoras y señores,
amigos todos. Introducción. Identidad y cultura mediante la creación poética en los llanos de Colombia. Introducción. Los estudios literarios lingüísticos sobre la poesía llanera son muy pocos y se han elaborado en los centros de educación superior y en las academias, lo que implica que nuestros versos galopan por el infinito llano entre sabanas, esteros y morichales, en medio de la soledad y el silencio de la inmensidad de las soleadas y calurosas llanuras de la Orinoquía colombiana, que guardan en ella la subjetividad y la vena inspiradora de los creadores. Cuando hablamos de la región llanera colombiana, nos referimos no solo a la región natural constituida tanto por las sabanas inundables como por el piedemonte en la cuenca del Orinoco, comprendida entre los departamentos de Arauca, Casanare, Meta y Vichada, sino también a las relaciones propias de los grupos sociales y de estos con el medio ambiente, lo que ha permitido formar unidades económicas, políticas y culturales que caracterizan e identifican esta región colombiana. De acuerdo con lo anterior, podemos decir que la región llanera es un área cultural en la que las interrelaciones socioculturales permiten el desarrollo de culturas internas, socioculturas que establecen comportamientos, valores y hábitos que generan productos que viven dentro de los límites regionales, sean cuales fueren sus posiciones dentro de la estructura social, entre los que se cuentan las producciones artísticas y literarias, donde el habla y las manifestaciones que a través de ellas se dan son el hilo de Ariana que une al llanero con su entorno, sus expresiones culturales e identidad. Es en este contexto que dentro de la literatura nacional y regional puede plantearse la existencia de una poética llanera y dentro de ella el poema y el corrido llanero con sus propias características de producción, difusión y recepción, en cierta medida independiente y aislado. Un poco de los orígenes del verso y el desarrollo de la poesía llanera. El conocimiento de los verdaderos orígenes de la poesía llanera como su posterior desarrollo se debe buscar en el orden del tiempo y en el mestizaje, producto del contacto de las lenguas nativas y el castellano en los llanos de Colombia, que llevó a intercambios lingüísticos y a la creación de nuevas variedades lingüísticas, así como también de la nueva cultura producto de ello. Es decir, que lengua y cultura son forjadoras de la identidad llanera. En los llanos de Colombia, a la llegada de los expedicionarios europeos, existía un sinnúmero de etnias indígenas. Por lo tanto, el mestizaje no solo fue genético, sino también cultural y lingüístico, en un proceso en el que arcaísmos de bella construcción, indigenismos y expresiones negroides fueron las tres influencias iniciales que condensaron el lenguaje del llanero puro, formando un idioma mestizo, medio castellano, medio achagua, medio chiricoa, medio español. Así, la adopción de neologismos y aireamientos dialectales no fue posible por la incomunicación producto del aislamiento llanero durante centurias. Los nombres de ríos y accidentes naturales fueron tomados de la lengua indígena por el español, adaptándolos a su pronunciación. Las lenguas sáliva, tuneba, betoy, achagua, chiricoa y guajiba, por su estructura morfológica, resultaron más asequibles a los conquistadores europeos. Escribió el padre Gumilla en 1726, comillas. De la lengua betoya y jirara, que aunque esta gasta pocas R's y aquellas demasiadas, ambas quieren ser matrices, se derivan las lenguas situfa, yairica, luculía, abue, arahuaca, quilifay, anabalí, lolaca y atabaca, etc. De la lengua cariba nacen la guayana, la palenca, cuiri, guayquirí, mapuy y camanaguata. De la sáliva se deriva o es corruptela la apuri. De la guajiba salen varias ramas entre la gran variedad de chiricoas. De la chagua, aunque es la más pronunciable, suave y elegante de todas, todavía no se han descubierto lenguajes derivados, porque aunque en la lengua maipure se hallan muchas palabras achaguas, son introducidas por el comercio. Las lenguas otomacas, aruaca, guaraúna y otras que hasta hoy parecen estériles, el tiempo y el descubrimiento de nuevos indios, creo que las hará fecundas para los venideros. Cierro comillas. Dentro de la riqueza cultural más ancestral está el hidroléxico terminado en are y mena, que siendo de origen achagua como Casanare, Carare, Sarare, Curare, Ciare o Surimena, Isimena, Patimena, Tauramena, Chitamena, o la de lengua tuneba, Tocaría, Nuchía, Guachirilla, Upía, Calabalía,
con inspiración de agua, las guajivas chiricoa como pauto, tarotaro, titirijí, tumay, tuay, garibay, saray, chiricoa, chirlovilo, chorlito, chechena, y las voces cusianas como báquiro, barbasco, barrizal, budare, cabana, capubana, coque, chirgua, chirguá, chirguare, macato, macota, mecate, pajuís, se encuentran diseminadas por toda la geografía llanera. Rivera, 2001. Sin embargo, esta coexistencia de sociedades y de lenguas da lugar a fenómenos que afectan a todos los niveles lingüísticos, desde los más superficiales a los más profundos. Esto se convierte en fuente de variación y cambio junto a los factores lingüísticos internos, como la propia dinámica de la lengua, y a los factores extralingüísticos, es decir, la sociedad y el contexto. La mezcla de códigos es muy frecuente cuando los hablantes que se encuentran entre dos lenguas y culturas fomentan una cultura nueva. Esta relación es un hecho que trasciende las fronteras de lo lingüístico y se convierte en un fenómeno social y psicológico, dado que hacen de la mezcla de códigos una señal de identidad social. En nuestro ámbito particular, se observa que la mezcla de códigos funciona como un factor de cohesión interna y la emplean para autoafirmarse desde el punto de vista personal y de grupo. El español, a partir de sus orígenes históricos, ha vivido un proceso de expansión que lo ha llevado a todos los rincones del planeta. A raíz de la difusión ultramarina propiciada por el descubrimiento de América, el español entró en contacto con otras lenguas, las lenguas amerindias de los territorios en los que se establecieron los colonizadores españoles. La coexistencia sostenida durante siglos ha producido en algunos casos la cuasi desaparición de las lenguas indígenas, mientras que en otros han mantenido su existencia, aunque sea en condiciones de fuerte marginación social, logrando incluso una teórica igualdad. Por ello diré que no se puede dudar que los primitivos españoles tuvieron conocimientos de la poesía. Silvio Itálico, en su libro Poesía de los españoles primitivos, escrito en el año 88 después de Cristo, dice que los gallegos componían y cantaban versos en su propia lengua, y Estrabón, en sus Memorias Históricas, volumen 3, escritos en el año 29 a.C., refiere que los turdetaños, pueblos de la Bética, catalogados como los más ingeniosos de España, tenían estudios y escritos muy antiguos, poemas y leyes escritas en verso de cerca de más de 6.000 años de antigüedad, y que de la mezcla de las voces de tanta gente nació la lengua castellana. Los castellanos dieron principio a su poesía del mismo modo que los godos, los árabes y generalmente todas las naciones más antiguas, sin exceptar la hebrea, la griega ni la latina. Esto es, cantando en ella las hazañas de los grandes héroes que se señalaban en la guerra contra los moros, las alabanzas de Dios y las cosas del cielo. Por ello se llamaban a sus poesías cantares, decires, y a las colecciones que de ellas se harían cancioneros. Velázquez, Luis Joseph, en su obra Orígenes de la Poesía Castellana, 1797, manifiesta que el verso nació dentro de un movimiento músico-cultural, y su característica principal fue sumar una música comprensible para el pueblo y una letra en la que se concentrara en unos pocos versos todo el contenido de la novela, de una comedia o de un drama, y como un mismo cantar se volvía a repetir muchas veces, los cantores se veían precisados a sustituirlo con otro de igual número de versos, y así nació primeramente la copla y posteriormente el poema. Es decir, que las canciones populares llamadas en España jarchas, en Alemania Lieder, en Francia chanson, en Grecia demótica, tragudia, y en Italia canzone napoletana dieron origen a la poesía. El poeta castellano más antiguo desde que tenemos noticia aparece a principios del siglo XIII y se llamó Gonzalo de Berkhoff, natural del lugar de este nombre y monje de los reyes de Aragón. Escribió en versos castellanos de 12, 13 y 14 sílabas las vidas de algunos santos, como las de San Vicente Levita, de San Millán y la de Santo Domingo de Silos, con otros versos a las batallas de Simancas que ganó a los moros el rey Ramiro II y de León. La poesía entonces, por aquellos tiempos, era de las principales diversiones de los príncipes. Las historias oficiales de la literatura de América suelen caer en el error de iniciar sus estudios o antologías a partir de la conquista española o sajona. Sin embargo, los pueblos precolombinos venían produciendo desde siglos atrás sus creaciones verbales, las cuales con dificultad antropólogos y filólogos han logrado recuperar y traducir de la traducción oral o bien de manuscritos descifrados desde la propia conquista hasta nuestros días.
Se trata de la voz de muchos idiomas, de múltiples concepciones del ritmo de la palabra, de ideas y de sensibilidades que conforman un riquísimo cuadro de realizaciones poéticas, con todas las cuales comparte el origen musical y la transmisión por la vía de la tradición oral, mientras que en otras pueden hallarse imágenes sorprendentes, incluso si se les compara con las obras de los más audaces creadores de las vanguardias contemporáneas. Relación entre el verso, el paisaje, lo cotidiano y la música en los llanos de Colombia. Podemos afirmar sin lugar a dudas que el verso y la música nacieron juntos y que los llanos de Colombia no son la excepción, toda vez que en el siglo XVII el padre José Gumilla, jefe de la expedición clerical en los llanos de Casanare, transcribe al español de la lengua chiricoa la composición poética Estamos bailando, entonada por una familia chiricoa establecida en las orillas del río Pauto en el año de 1722 y que dice así: estamos bailando como la garza morena, estamos bailando como el gabán, estamos bailando como el garzón, la gente y las garzas están bailando, estamos andando por el remanso echando barbasco. Los orígenes de la poesía llanera, al igual que las canciones populares de la antigüedad, se remontan a la construcción de cantos populares y más específicamente a los cantos de trabajo de llano o cantos de vaquería, esto es, cantos de ordeño, cantos de arreo, cantos de cabrestero, cantos de vela y cantos de ojeo, todos ellos encaminados a direccionar el comportamiento del ganado, unas veces para tranquilizarlo en el ordeño, el ojeo y la vela, otras para impulsar el avance de los rebaños con los cantos de cabrestero y el arreo. Por lo que el habla mestiza y la ganadería imprimieron su sello de identidad a la construcción de los versos llaneros. Fueron los jesuitas quienes en el llano enseñaron la lengua andaluza y el romance español e implementaron una cultura ecuestre y ganadera a través de sus haciendas y dieron a conocer a las comunidades nativas la música sacra y andaluza, enseñando a interpretar el arpa, el violín, el quinto, el cuatro, el sexto, etc., instrumentos traídos desde el puerto de Veracruz, México. Con la expulsión de los jesuitas, dichos instrumentos quedaron en manos de los mestizos, quienes a sus conocimientos de solfeo y romance le agregaron su inspiración y dieron origen al joropo. Desde entonces la trilogía toro, caballo y jinete son cultura e identidad del llanero que se convierte en verso mediante la copla en los cantos de trabajo de llano, el contrapunteo y el pasaje. El romance o poema, al ser cantado, se convirtió en corrido. Mencionaré dos ejemplos, uno del canto de ordeño y otro del canto de cabrestero, así. Yo he visto vacas famosas, pero como tú ninguna, porque tú tienes más leche que agua tiene la laguna. Y el canto de cabrestero dice así: qué refrán tan verdadero el que tienen los llaneros, que el que no sabe cantar no sirve para cabrestero. Las manifestaciones culturales establecidas a partir de la conquista española caracterizaron la relación del hombre llanero contemporáneo con la naturaleza, es decir, que el paisaje llanero ha permanecido básicamente el mismo, sin alteraciones fundamentales por espacio de 5 siglos desde la llegada de los primeros europeos, y en medio de este paisaje surge la poesía del llano. Ese es a este paisaje hombre, monte y sabana, jinete, toro y caballo, al que se hace referencia en infinitud de versos de autores, en su gran mayoría anónimos, puesto que ante la ausencia de la escritura, el poeta creaba, memorizaba y transmitía sin importarle su vigencia como autor. En todo caso, y a pesar de la divulgación que a través de los medios de difusión masiva han podido lograr los modernos poemas y cantares llaneros, la tradición anónima recuperada incipientemente, a pesar de los esfuerzos de compiladores e investigadores, luce más exquisita, más resplandeciente en cuanto se refiere a la calidad de su versificación y a la dignidad de los temas y concepciones que por medio de ellas se expresan. Sus creadores individuales experimentan en sí mismos tal arraigo y compenetración con su pueblo que los aplaudía y rodeaba de afecto, que no hallaban quizás razón para estampar su nombre al pie de una poesía que en un sentido pertenecía a todos. Por ello, prefirieron seguir el en aquel entonces resabido consejo: procura tú que tus cantos vayan al pueblo a parar, aunque dejen de ser tuyos para ser de los demás, que al fundir el corazón en el alma popular, lo que se pierde de gloria se gana en eternidad. La poesía en los llanos de Colombia durante la época colonial, aunque no tan abundante como en otras regiones,
existió y se manifestó principalmente a través de la poesía popular, incluyendo romances, décimas y canciones. Esta poesía reflejaba la vida cotidiana, las prácticas religiosas, las costumbres, las tradiciones y las luchas de los llaneros, así como eventos históricos importantes. También se cultivó la poesía culta, especialmente por parte de los clérigos, aunque en menor medida, cuyos autores seguían estilos más académicos y europeos. Los romances y las décimas eran formas poéticas comunes, transmitidas oralmente y narraban historias, sucesos y leyendas del llano. Se caracterizaban por usar el verso octosilábico como la medida más común y la rima asonante en los versos pares de las composiciones. La poesía popular solía ser más espontánea y directa, mientras que la culta era más elaborada y formal. Por no saber escribir ni leer, los llaneros poetas en su mayoría debían crear el verso y memorizarlo para transmitirlo de forma oral a través de copleros, cantadores y recitadores en diferentes espacios antes de ser escrito, lo que influía en su estilo y forma. Desde Santiago de las Atalayas, capital de la provincia de Los Llanos, los jesuitas a partir de 1650 impulsaron los cultivos de algodones, morcota y támara por ser estas poblaciones centros de las misiones, de tal forma que se desarrolló en las etnias indígenas la producción textil de mejor calidad y de más fama en el reino, como nos recuerda el poema cantado por los indígenas textileros. El morcote y támara nacidos para hilar con trabajo el tafetán, hoy somos reyes de la industria unidos, que hilamos seda más rica que el holán. A propósito de la poética llanera, el francés George Brisson, quien en el siglo XIX se dedicó a recorrer parajes americanos para mostrar las singularidades de las gentes y las perspectivas que tendrían los desenvolvimientos sociales y económicos del futuro, recorrió el territorio de Casanare y escribió un informe al intendente de la época que debería leerse y analizarse con espíritu crítico, en el que se llana que, comillas, el llanero es el único pueblo entre nosotros que tiene una poesía especial que nunca abandona. Compone lo que canta y canta lo que compone. No acepta coplas de otras tierras. Sus composiciones favoritas son largos romances consonantados que llaman galerones y que entonan una especie de recitado con inflexiones de cual canto en el cuarto verso. Cierro comillas. Y Manuel Zapata Olivella, en su obra El hombre colombiano, reafirma la vocación poética del hombre llanero cuando manifiesta que, comillas, el llanero es el lazo de unión entre la civilización y la barbarie, entre la ley que sujeta y la libertad sin freno moral, entre la sociedad y sus trabas convencionales más o menos artificiales. Cuando cae la noche, es de verle cantar con desplante de ironía al amor y a la muerte, las dos temibles divinidades que encierran su horizonte. El verso poético y su influencia en la lucha independentista. José María Vergara y Vergara, en su libro Historia de la Literatura de la Nueva Granada desde la Conquista hasta la Independencia 1538-1820, muestra el enlace que hay en América entre la literatura y los acontecimientos políticos. Abro comillas. La marcha de la literatura encuentra sus motivos en los movimientos de independencia. El periodismo fue resultado de la emancipación en la Nueva Granada y personajes como Nariño y Caldas fundaron periódicos en los que aparecieron volantes políticos y proclamas constitucionales de mediana altura literaria y grandeza política. De esta manera, Vergara afirma que la musa política era el único numen que los inspiraba. Se hicieron muchísimos versos, abundando en ellos el ramo de canciones patrióticas, pero todos son fríos y pobres. Cierro comillas. De su parte, Nicolás Bayona Posada afirma que la literatura de la independencia fue el resultado de la revolución que condujo a la caída del régimen colonial y que ese acontecimiento histórico fue el que marcó por primera vez en la historia el cambio en la literatura de la Nueva Granada, es decir, la literatura de la independencia es la expresión formal de un periodo de agitación espiritual que deja de lado la influencia española para asumir el espíritu francés. Nos preguntamos si además de la participación decidida de los llaneros en el proceso independentista se dio el proceso de creación poética para alimentar la insurrección. Y podemos afirmar que a los sones regionales de tonadas, perdices, fandangos, contrapunteos y joropos tremolaron como banderas portadas al compás de himnos marciales los cantares de la guerra de la independencia, ejemplares valiosos de literatura popular y sentidas estrofas de un cantar de gesta surgido de la musa llanera durante tan gloriosa epopeya.
El conjunto de coplas entonces que improvisara el pueblo, las más aún fragantes por haber sido transmitidas por el preciado relicario del altar de la patria, deberían ser publicadas como testimonio de la literatura del pueblo llanero. Así las cosas, podemos afirmar con Salvador Camacho Naranjo, padre de Salvador Camacho Roldán, que fue la copla altanera el viento que avivó la llama libertaria en los lanceros casanareños. En su estudio biográfico sobre el general Santander, afirma que Ramón Nonato Pérez, además de ser el lancero invencible, fue contrapunteador y autor de la copla sobre los llanos la palma, sobre la palma los cielos, sobre mi caballo yo y sobre yo mi sombrero, con la que quería significar que no había yugo, ni amos, ni miedo que pudiera dominarlo. Es la autosuficiencia que la sociedad y el abandono de siglos construyó en él. Así, con estos versos se fortalece la personalidad de los combatientes en la brega revolucionaria de la independencia. Se volvió tan popular la copla y representativa de la identidad casanareña que se repetía de voz en voz y de rincón en sabana, al Morizal y al Estero. Asimismo, el padre José María Tisnés, biógrafo de Fray Ignacio Mariño, el cura guerrillero que ofició en Tami, Trinidad Casanares, cuenta que los lanceros triniteños, capitanes de caballería Santos Rodríguez, Juan Nepomuceno Jiménez y Miguel Luna, y el teniente de caballería Nicolás Cordero, con los sargentos primero Francisco Sarjagua, José Ignacio Ita y el alférez de caballería Domingo Sandoval, eran excelentes copleros y que repetían como estribillo en sus jolgorios de coplería coplas como las siguientes: vivir en cadenas, cuán triste vivir, morir por la patria, qué bello morir. Vamos a la guerra, que es gloria partir, la lucha guerrera nos llama a la vid. La patria oprimida con aye sin fin, convoca a sus hijos, sus ecos oír. Luchemos con flechas, la lanza empuñada, y juntos cobremos nuestra libertad. Las lanzas llaneras, las lanzas tomad, salvada la patria, que es la libertad. Coplas que eran estribillos copiados de la Revolución Francesa, replicados en el periódico de Bolívar, el Correo del Orinoco, que llegaba muy escasamente a Casanare. Cuenta Tisnés que después de la batalla de Chile en 1817, cuando el coronel Ramón Nonato Pérez derrota a los españoles y dirige a Core tomando prisionero a todo el regimiento militar del ejército español, arrebatándole el dominio militar en Casanare y liberando la provincia del yugo español, fue tanto el entusiasmo que sus compañeros de armas le cantaron a Nonato los siguientes versos: el valor y la lealtad vencieron la tiranía, libre Casanare hoy día gozará felicidad. Reine solo la verdad, pues la tiene de su bando, diciendo viva Nonato, religión y libertad. Un realista en un mesón llamaba porque le abrieran, y tanto llamó que le abrieron la cabeza. Sámano allá los infiernos tiene una silla poltrona, y a su lado estaba Barreiro poniéndole la corona. Cantaba en Trinidad por allá en los años 70 del siglo pasado, don Floresmindo Guerrero Alvarado, bisnieto del calaboceño Floresmindo Alvarado Rincón, las siguientes rimas que según él su bisabuelo entonaba y que fueron aprendidas en las riberas del Pauto. Yo quiero salvar mi patria yo quiero salvar mi alma defendiendo al suelo patrio. Dios aborrece a los reyes y también a los tiranos. Independencia no es herejía, los reyes son castigo de Dios, España es nación impía, hay derecho a insurrección. Dios creó al hombre libre y prefiere la república, la libertad es el bien que la Biblia nos inculca. Gracias a Dios en las alturas y en la tierra paz al hombre, y para estar más en paz que mueran los chapetones. Indagando sobre el origen de esta composición poética, encontré que corresponden a las consignas lanzadas desde el púlpito al feligresado de la actividad del Pauto y en los llanos para construir la conciencia revolucionaria que conllevó a conquistar el triunfo de la guerra de independencia, lo que implica que San Ignacio Mariño a través de estas consignas construyó un ideal independentista y que los llaneros triniteños lo ajustaron a su poesía para divulgarlas. Esta pequeña muestra de la poética llanera como ideario revolucionario en la gesta de independencia nacional nos muestra que el verso, la copla, el corrido llanero y el contrapunteo fueron elementos esenciales en la difusión del ideario patriótico que hinchó el espíritu guerrero en los llaneros. Retomando a José María Vergara y Vergara 1867 en el libro arriba mencionado en el último capítulo dedicado a la poesía popular, el autor menciona que a los llaneros como productores de corridos y coplas, es decir, de formas orales de poesía popular, y reprocha a los literatos del país no haber estudiado esta poesía hasta el momento y los exhorta a hacerlo, comillas. Conocemos por desgracia muy pocas
porque aún no ha merecido la atención de nuestros literatos esta abundante fuente de poesía popular. El que se tome el trabajo de recoger romances llaneros y cantares de los negros, entraría con ellos en la literatura española como entra el meta en el Orinoco, llevaría una grandeza a otra grandeza, cierro comillas. La expresión poética mediante el romance llanero. Los romances llaneros como expresión poética en la guerra de independencia fueron divulgadas a través del corrido, el contrapunteo, etc. Entonces es importante preguntarnos a qué nos referimos cuando hablamos del corrido. Lo primero que podemos decir es que se trata de una composición verbal cantada, generalmente con un acompañamiento musical. Sin embargo, su carácter musical es supremamente variable, pues depende de la tradición musical de cada una de las regiones en las que existe el corrido, por lo que nos detendremos únicamente en las características de la forma musical del corrido llanero, que consideramos como una derivación de formas de la poesía medieval española, más exactamente de la tradición de los cantares de gesta y romances castellanos y de los corridos y coplas andaluces, tradición de la que perviven no solo estructuras formales, patrones temáticos y de caracterización de personajes y funciones discursivas, sino versos, imágenes, juegos de palabras e incluso formas de decir. Algunos investigadores consideran que el corrido, como un género épico lírico que acepta multitud de variantes y grados de combinación y presencia de los elementos épicos y aquellos líricos descriptivos. El enraizamiento en el llano de estas formas baladísticas épicas propias del ámbito caballeresco, en la que lo ecuestre es también fundamental, podría estar relacionado con el desarrollo predominante que hubo en la región de la cultura ganadera y ecuestre, practicada, como se señaló anteriormente, según los métodos castellanos y andaluces medievales. En efecto, el arraigo de estas formas poéticas es una constante en otras regiones culturales en las que la cultura ecuestre es fundamental, como la cultura andaluza y la cultura gaucha de las pampas argentinas, en cuyas coplas se pueden encontrar las mismas estructuras métricas y algunas imágenes y versos casi idénticos a los que se cantan en el llano. Así pues, podría decirse que el corrido llanero se produjo primero como una música marginal dentro del imaginario de música nacional neogranadina y luego colombiana, en el que predominó durante el siglo XIX la música andina del interior, como podemos ver precisamente con Vergara y Vergara, que considera el bambuco como la esencia musical del alma popular nacional. El corrido conserva la estructura métrica del romance, pues consiste en una composición de versos octosílabos, cuyos versos pares riman mayoritariamente de rima asonante, pero también en ocasiones consonante, y consiste en largas secuencias de versos, con estrofas de distintos números de versos divididas por pausas instrumentales que se inician cada una con un grito melódico, que bien podría ser un grito de guerra, por medio del cual el cantante toma la palabra para empezar a cantar y la retoma después de las pausas instrumentales. Existen repeticiones en medio de las estrofas que se deben a la necesidad del cantante de detenerse para respirar, tras de lo cual generalmente repite el último verso o parte de este con más fuerza, algunas veces solo al final de la frase musical de 4 tiempos del corrido. Así, el romance hereda de la épica unas estructuras métricas y sintácticas simples, repetitivas y constantes, asociadas en una función narrativa de una gran descriptividad sensorial que facilita la memorización de las palabras y su articulación con las imágenes propuestas por la narración. Sin embargo, a pesar de lo arraigado que ha estado el corrido en la cultura llanera, muy poco se ha estudiado el corrido como instrumento de difusión del ideario independentista, a pesar de existir en la tradición oral corridos y coplas que se refieren a dichos sucesos, en los que se narran hechos cruciales de la guerra, como los movimientos insurreccionales y las hazañas guerreras de patriotas y españoles, pretendiendo no solo incidir en la memoria colectiva, sino también con un carácter noticioso, llevando mensajes de un sitio a otro. Adentrándonos en la poética llanera del siglo XX, diré que el llanero escribe versos a su vida llena de pesares y también de alegrías, como todas, pero a fin de vida auténtica que no está deseoso ni siquiera dispuesto a cambiar por otra. El coplero, el declamador, su poeta, observa al hombre, se observa a sí mismo y su actitud no es jamás la del travestista, cuya esencia está en cambiar frecuente de disfraz, de dieta, de morada, de vehículo, de costumbres, de moda, etc. En la primera década del siglo XX, Fray Pedro Favo comenta, comillas, el alma del llanero recibe pocas impresiones de la culta civilización moderna, conserva en la soledad de aquellos parajes llenos de vida, de aromas y de luz,
el molde del romance que los antepasados le dieron, y con él canta, llora y ríe, con él expresa sus sentimientos, que son como brotes de un árbol silvestre de los trópicos, cierro comillas. Y el romance llanero es verso, es copla, es poesía, y la reina del alma llanero es la copla que sin las ataduras del hilo argumental o el encadenamiento de la rima y la medida, se hizo dueño de los poemas, golpes y pasajes. Es así como por la copla hicimos del contrapunteo un remedio de las faenas juglarescas de los tiempos medievales, en el que se derrocha la copla y campea el individualismo, la inventiva repentista, la autosuficiencia y la mordacidad. En esta modalidad de contrapunteo insignia es Florentino y el Diablo, el duelo de versos entre el bien y el mal, que en cada región de los llanos colombo-venezolanos se reclama su paternidad. Pues bien, unos y otros reclaman a Santa Inés, Santa Bárbara o Santa Rita como escenario de la confrontación poética, pero Santa Inés, Santa Bárbara y Santa Rita existen en Venezuela, en Arauca y en Casanare. Por ejemplo, la Fundación Santa Rita de Trinidad existe desde el año de 1840 y es nombrada en el poema. Santa Bárbara era la patrona de Trinidad hasta hace poco tiempo, por lo tanto, al igual que venezolanos y araucanos, los triniteños podríamos afirmar que la mágica leyenda nació en las orillas del Pauto y el contrapunteo se llevó a cabo en Santa Rita, abajo de la Trinidad. En Cafifí, Trinidad, el escritor sogamoseño Manuel Abella Chaparro conoció la leyenda y el 22 de febrero de 1936 publica en el periódico Acción Cívica número 200 la segunda parte de un artículo titulado Florentino, el que cantó con el diablo. Alberto Armelo Torrealba, el gran poeta venezolano, recogió los versos de la espléndida leyenda y elaboró magistralmente la que hoy conocemos, publicada en 1940, y que uno de sus versos dice: Catire Quitapesares, contéstame esta pregunta: ¿cuál es el gallo que siempre lleva ventaja en la lucha? Y aunque le tumben el pico, tiene picada segura. Tiene picada segura el gallo que se arrebate y no se atraviese nunca. Bueno si tira de pie, mejor si tira en la pluma. En carta dirigida por Fray Pedro Favo a don Miguel Antonio Caro, titulada La poesía de la región de Casanare, escribía, abro comillas: verdaderamente merece ser estudiada la literatura casanareña para ver si están retratados los usos, costumbres, ideales, pasiones y virtudes de aquel pueblo. El genio de la poesía apareció en Casanare con la espontaneidad del aroma de la flor, lucha con el niño para aprender a andar por sí solo, necesita un garcilaso que lo saque de la infancia y le dé personalidad legal en el mundo literario. El romance es el único género que allí se cultiva, con él formas el encanto de las veladas al rayo del astro, y en la noche el destino derrama lampos por sobre la llanura y se extienden olas de indefinible dulcedumbre, los amores perdidos, las esperanzas marchitas, las ilusiones muertas, las luchas con los elementos de una naturaleza bravía, los místicos encantos que el amor materno pintó en la fantasía del hijo que sonríe en la cima con el ritmo del romance. Se establecen las primeras corrientes de amor entre dos corazones y con él se abren certámenes para improvisar canciones y alardear de más ingeniosos y fecundos en la improvisación los batis, porque como se presenta sin grandes esfuerzos a toda clase de inspiraciones y asuntos, es el único que se ha popularizado y goza de carta regional. Y compara el romance morisco con el llanero, afirmando que esta es herencia legítima y directa de los andaluces que emigran a América, y más aún que los conquistadores y pobladores de esta zona oriental fueron de la hermosa Andalucía, acreditando el espíritu andaluz, que campean las composiciones de Casanare, como también la modalidad fonética de ciertos vocablos, la identidad de muchos modismos y frases enteras, el cambio de algunas letras como la L por la R, la E por la preposición de, la L por la Y, la Z por la S, la supresión de la S final por los sustantivos plurales, la pronunciación suave de las letras de sonido fuerte o doble y el frecuente uso de palabras que son comunes a Casanare y Andalucía. Califica la literatura poética casanareña como tosca e ingenua, con libertad de dicción, sátiras sin repugnancia, recato en las frases amorosos y agudeza y donaire hasta el derroche. En sus composiciones predomina el elemento del amor, solo que a veces el cantador llanero satiriza este mismo sentimiento. Lo mira por el lado ridículo en fuerza de su innata inclinación a reírse de todo el mundo porque ninguno necesita y parece que no ama. En sus versos de jarana se reflejan las pasiones y sentimientos salvajes, unos y pulcros otros, caballerescos y groseros, sublimes civiles y respeto de sus aficiones y caprichos. El llanero se entrega a la indiferencia político-social, dice Pedro Favo, y exclama:
Dicen que el que dice godo dice pícaro y ladrón, y el que dice también rojo dice traidor y bravucón. También tiene una literatura mística abundante, sobre todo en la época navideña, emplea versos octosílabos para todos los asuntos de la vida, consagra para los temas religiosos un verso fácil y armonioso, el cual unas veces a modo de coro es enlazado con los octosílabos del romance y como retorno otras, como la siguiente: vamos al pesebre a ver maravillas, a ver las estrellas hincar de rodillas. También nota la influencia que han ejercido y ejercen los departamentos de Boyacá, Santander y Cundinamarca en dicha literatura, y termina afirmando que, abro comillas, verdaderamente la poesía y la música son hermanas gemelas, hermanas de un puerto sin derechos reconocidos de primogenitura. Nacieron de la una para la otra. La poesía nació cantando y la música poetizando. Para cantarse se componían primitivamente las poesías, y para componer poesía se usaba el arte de los sonidos y el tiempo de combinación. Estas ideas, que en otro tiempo para mí flotaban en la región de las ingeniosas cavilaciones, pasaron al campo de la afirmación histórica, cierro comillas. Identidad y cultura en la creación poética del pueblo llanero colombiano. Ahora bien, para hablar de la identidad cultural llanera y de la creación poética, tenemos que hablar de los grupos de poblaciones asentadas en los llanos, que son los indígenas, los llaneros y los colonos. Sin embargo, existen otros grupos que han influenciado los cambios culturales y de valores de las poblaciones con quienes han tenido contacto, como son los narcos, los paramilitares y los guerrilleros. Podemos catalogar a los cuatro últimos y a los colonos como grupos móviles que aparecen y desaparecen en la región según los vaivenes del negocio, pero que van dejando detrás su idiolecto, sus costumbres, sus creencias. Los llaneros y los indígenas son grupos fijos, aunque dentro de ellos existe alguna movilidad. Los indígenas y los llaneros, algunos de ellos semisedentarios, tienen terrenos establecidos de movilidad con un espacio definido que forma parte importante de la identidad de estos grupos. Dentro del grupo de los llaneros y de los cuatro que llamamos móviles, existe una diferenciación interna dada la contradicción campo-ciudad, contradicción que señala la frontera entre lo tradicional y lo conservador frente a lo moderno y evolucionado. Frente a este aspecto, las contiendas bélicas también han sido objeto de las miradas de la poética llanera. En Casanare, la tradición popular hace de la canción El Negro José María el himno de la guerra de los 1000 días, aunque aparece como autoría de Hilariando Rey, seguimos creyendo que es del haber popular, toda vez que ese corrido lo cantaba mi bisabuelo José María Rivera Tobián a comienzos del siglo XX, y para esa fecha Hilariando aún no había nacido. En ella se decía: ay caramba por esta sabana abajo, ay caramba donde llaman la vigía, ay caramba me encontré con un negrito llamado José María, ay caramba me invitó a jugar espadas, ay caramba le dije que no sabía, ay caramba me dijo que me enseñaba, le dije que aprendería. La confrontación del año 48 del siglo pasado, ocasionado por la muerte del caudillo liberal Jorge Eliezer Gaitán, igualmente tuvo en el poema y el corrido llanero el acompañante leal de sus batallas. Veamos el poema y corrido en ritmo de Zumba que Zumba, la muerte de Gaitán, de la versión de Ramón Guadrón y la recopilación del Cholo Valderrama. Fue el día 9 de abril que el mundo estalló en violencia porque una gente asesina pagada por indulgencia mató al poder del pueblo que iba para la presidencia. Don Jorge Eliezer Gaitán, un hombre de gran potencia, ojalá que desde el cielo veas en la llanura inmensa a un jinete acompañado por fusil y bayoneta. Es Guadalupe Salcedo que desde la costa del Meta viene matando chulavos, vengando tu sangre fresca. A mediados del siglo XX, el padre Ricardo Sabio recoge sus libros Corridos, Coplas y Cantos de los Llanos Orientales de Colombia, una gran cantidad de poemas y corridos de Casanare, en los cuales describe así, abro comillas: poemas, joropos y cantares de rima imperfecta, imperan en ella los asonantes mezclados con los consonantes, vocablos articulados con apócopes en desuso. La C y la Z suenan como S, la S en medio de la palabra como J, la L se hace Y, pero joropos, poemas y cantares con todo y efectos del habla son sonoros, emotivos, genuinos, sin artificios de forma, representan al poeta del pueblo que va diciendo los estados del alma, el ardor de la comarca, el sarcasmo del mundo, esa tonada lúgubre que alindera el espíritu entre las veleidades de la hora y el claroscuro de las esperanzas, y va surgiendo la temática llanera vasta en grado sumo, cierro comillas. No obstante, entre los corridos y coplas de amores, como dice Ricardo Sabio, los llaneros son excesivamente francos y abiertos,
y no adopta jamás el tono lastimero de la autoconmiseración. La extraordinaria plasticidad del romance se palpa también en esta poesía amorosa que revela los más dispares estados de ánimo. Resulta muy difícil hallar en la copla tradicional el tono quejumbroso de serenateros y endechadores, las tristezas cuajadas de lágrimas por un desamor. Es una raza viril, dice el clérigo investigador, airosa, fuerte y sana, en la cual no pegan bien amores enfermizos ni artificios enclenques. Con razón desconoce como llanera una copla que pone al hombre a morir de amores y cita para su refutación la cuarteta auténtica, como lo oyera tantas veces en el Casanare, refundida en uno de los más célebres corridos en los llanos. No murió de mal de amores, que es un mal desesperado, como llanero murió en los cachos del ganado. Los siguientes versos han sido extraídos del acervo popular llanero según testimonio del padre Ricardo Salvio en su libro Cantos y Corridos de Llano. El caballo y yo podemos correr a los toros bravos, mi caballo corre y vuela, yo muy fácil los enlazo. Cuando voy por la sabana sobre mi caballo vallo, no hay fuerza que nos iguale ni los toros ni los rayos. Cuando los toros son bravos, los caballos corredores, el enamorado entonces solicita los amores. Tus relinchos son clarines que al rodeo le da miedo, por tus galopes al viento enamoras al llanero. Y era don Nonato Pérez que me mandara a llamar para que le toreara un toro de la pinta colorada. El que bebe agua en tapara y se casa en tierra ajena, no sabe si el agua es clara y si la mujer es buena. La creación poética en el llano colombiano es identidad y cultura, por consiguiente patrimonio literario. Tiene sus raíces en lo tradicional, es decir, hace parte de la cultura que desde los tiempos más remotos se relaciona con la vida y la historia de cada llanero, sin importar el lugar de llano donde nació. Si el lenguaje es hilo conductor con la realidad, entonces la expresión poética a través del habla nos permite conocer el pasado y escribir el presente para mantenerlo en la memoria, para que permanezca en la modernidad y en la posmodernidad. De esta manera, las expresiones y el vocabulario de los pueblos orientan sus contenidos vitales a todo lo relacionado con su entorno. Entonces la oralidad se expresa a través de un léxico que incluye su sentido de pertenencia, favoreciendo la idea que sus expresiones lingüísticas se caracteriza y distingue de los demás. Así también, la identidad es uno de los factores determinantes para el surgimiento y pervivencia de la literatura oral. Lodman y Uspensky definen el término cultura como memoria que la colectividad plantea. Es decir, que la vida del género humano se convierte en cultura al interiorizar un sistema de reglas semióticas. Por ello, el olvido se convierte en el mayor peligro de la educación actual, como también el silencio, puesto que ésta dificulta la transmisión y la pervivencia a través del tiempo. El llanero colombiano, con sus palabras e inteligencia, comunica saberes, deseos, desconfianzas, ilusiones, fantasías, pasiones, creencias, etc. Es decir, prácticas que conllevan a una literatura de carácter tradicional que hay que reconocer y salvaguardar porque conforman la historia cultural de cada una de las generaciones lega a las venideras. Por consiguiente, no se puede hablar de la riqueza poética sin tener en cuenta a quien la posee y la transmite por haber heredado de sus raíces culturales, ni sin tener en cuenta el sentimiento y la emoción que acompaña a cada género literario oral. Por ejemplo, los pauteños recitan la bendición que desde niños se da a los padres de sus mayores de rodillas, descubriéndose la cabeza y con las manos juntas. Practican un rito en el que creen, participan en un acto individual y a la vez multitudinario de tipo religioso, etc. En todos ellos está presente una visión introspectiva y sensible que beneficia la transmisión feliz de dichas prácticas que enriquecen el patrimonio cultural, que es intangible, esto es, lo que no se debe, no puede tocarse, y que es también espiritual, abstracto, invisible y trascendental, como lo define el diccionario de la Real Academia Española. La poética en los valores de la llaneridad. Si tomamos como ejemplo la poética en el habla llanera, podemos decir que los valores de la llaneridad del alma del pueblo llanero están presentes en cada uno de los pobladores de estas zonas que conforman la región de la Orinoquía colombiana desde su nacimiento hasta su muerte, partiendo en primer lugar del contacto familiar, luego del escolar y después de la vida cotidiana, es decir, lo que cada individuo aprende de lo que oye, de sus prácticas diarias, de sus creencias, de las ideologías, etc. La oralidad está llena de motivos conexos con la existencia procedente de quienes fueron llamados los analfabetos, tildados de ignorantes durante mucho tiempo y quienes se han hecho entrega de una inmensa cultura desconocida en ámbitos intelectuales, sí, pero forjadora de conductas y prácticas identitarias.
El habla que el llanero aporta a la sociedad es su riqueza cultural, puesto que la ha aprendido a través de la genética de sus padres, los arrullos en el seno de la madre, con cantos de ordeño y vaquerío para calmar sus llantos y propiciar el sueño, como este arrullo que se canta en el pueblo de la Trinidad del Pauto. Si el bravo sol de los llanos quema mi cuerpo a pedazos, ¿por qué no quemarme un poco con el calor de tus brazos, mujer? Más tarde, en la interacción con los quehaceres llaneros, aparecerán los juegos representativos de la ganadería como el torito totil, la vaca loca o las cauclas empolladas en las labores de ordeño. Mañanita, mañanita, que viene junto a la aurora, con su brisa pura y fresca, con su brisa pura y fresca, meciendo a palma y macora, mañanita. Y en alarreo del ganado, el toro pita a la vaca y el novillo se retira, como el novillo fue toro, la vaca siempre lo mira. También en la vela del rodeo, la luna le dijo al río que no aguara el lucero, porque las 7 cabrillas están esperando un te quiero. Igualmente en el toreo, sombrero que me salvó de aquel bravo toro viejo, que cuando le pedí un lazo, le saqué un lance ligero. Asimismo en el coleo, en las sabanas del Pauto, donde se colea ganado, campaneé un toro barroso con mi caballo melao. El llanero pasa fácilmente de la versación del trabajo al verso del arrobamiento contemplativo de la amada, así. Los ojos de mi pauteña como que tienen veneno, si los miro me hacen daño, si no los miro me muero. Y en el caso de la mujer, si me enamorara un pobre, en el Pauto he de llorar, porque el corazón me dice que tendré que remendar. Pero también el chiste y la ironía tienen cabida en la poética llanera. Adiós, que la pase bien, trabaje y haga dinero, que en ancas de mi caballo no se monta un majadero. En fin, existe un cúmulo de géneros narrativos poéticos de gran importancia que responden a la necesidad humana de crear, transmitir y popularizar la cultura propia como el más importante patrimonio cultural. También se encuentran como tradición oral los géneros poéticos literarios, con las adivinanzas y los trabalenguas. Los llaneros se introducen en la poesía como tal y como juego con el lenguaje. Las adivinanzas constituyen una actividad lingüística poética deleitable que permite al receptor introducirse en los componentes semánticos y formales de la lengua, aproximarse a cambiar, enfrentar significados, divertirse con el doble sentido de los mensajes. En la adivinanza están representados casi todos los recursos del lenguaje figurado. Los siguientes son 2 evidencias de las adivinanzas. ¿Qué es lo que un hombre, por llanero que sea, no lo puede hacer? Un cabresto. ¿Qué estaría pensando Dios cuando hizo tanta belleza, que le hizo pies y ojos, pero no le hizo cabeza? El cangrejo. Con los trabalenguas sucede algo similar que con las adivinanzas. No se toman las palabras en serio, son pura burla. Se usan el decir de Eisenhower, que el placer que les produce el son y el ritmo por un lado y el juego del vocablo por otro. El DRAE define el trabalenguas como palabra o alusión dificultosa de pronunciar, en especial cuando sirve de juego para hacer que alguien se equivoque. Con los trabalenguas nos situamos en el juego del disparate por el disparate, en la magia de la sonoridad, muy próximo al logicismo de la poética vanguardista. El contenido semántico de los trabalenguas es casi nulo. Nos enfrenta al juego del léxico, que conlleva un destino lúdico, y a la llamada gitanáfora de carácter absurdo, es decir, carente de lógica, y por tanto se resuelve en un proceso intralingüístico que está más allá de las leyes y estructuras conceptuales del lenguaje. Veámoslo. En los cachos de una vaca hizo sonido una pisaldaca, y yo por los pisaldaquitos me pisaldaqué a la vaca, o el siguiente. Tengo una marrana pescuecilicrespita, tiene 5 marranos pescuecilicrespitos, y al que me los despescuecilicrespiare, le pagaré la desempescuecilicrespiada por ser muy buen desempescuecilicrespiador. De mitos y leyendas existe un caudal poético enorme, y nos limitaremos a mencionar los del Cigón, la bola de fuego, el duende, Juan Machete, el caporal y el espanto, la sayona, Florentino y el diablo, el tesoro jesuita, Coco Pelado, la leyenda de Matarrala, el sin cabeza del Orocio, el perro, el negro de la pesa, el vaquero empautado, el ánima del Barajuste, el coplero de Yatea, el entierro de Matepalma, el espanto de Rosa Blanca, el caimán de la Palmita, el ánima de Santa Elena, etc. Los rezos y el salmos forman parte importante del habla llanera. Para la mordedura de culebra venenosa se pronuncia el siguiente rezo:
San Pablo, por ser querido de Dios tan poderoso, líbrame de las culebras y animales ponzoñosos. Estas palabras las digo porque las sé en el nombre de San Pablo, de Jesús, María y José. Y también existe el rezo para conjurar a los espantos, como lo encontraremos en el poeta Héctor Paul Vanegas, el poema El caporal y el espanto. En Casanare, al poeta triniteño Juan Elí Pérez le dio por embarazar al espanto de la bolefuego y hacerle parir la bolefuega pichón. En cuanto al campo popular, diremos que esta práctica de lo poético y lo musical es arte de transmisión y creación al mismo tiempo. No se pierde nunca la capacidad de invención e improvisación de los poetas llaneros, anónimos o desconocidos, que aquí dejan su señal en los cantos de amor, crítica o exaltación de la belleza de la mujer en los sentenciosos próximos al refrán, en los que se refieren al duro trabajo de los más desfavorecidos, en los religiosos, en los pícaros o humorísticos, donde se refleja el humor, un humor conseguido metafóricamente o un humor directo, tosco, real, que huye de lo imaginativo y habla directamente sin tapujos con la finalidad de provocar la risa de quien escucha. Veamos algunos ejemplos. La guayabita madura le dijo a la verde verde: la mujer cuando es celosa se acuesta pero no duerme. Todo el que tiene dinero tiene la sangre liviana, aunque su padre sea un tigre y su madre una caimana. El fabulario poético se encuentra sincretizado en los cuentos de Tío Conejo, el corrido de la ardita, el contrapunteo de las mentiras, en los animales en fiestas, las artimañas de Pelorrimalas, el caballo y el puma y el bujillo, los cuentos de camino, el pleito de las frutas, el corrido de las flores, el llanero creativo por naturaleza incursiona a través de cantar con la construcción de fábulas, de las cuales se destaca el contrapunteo de las mentiras. Ahora que estamos aquí, vamos a cantar mentiras. Yo miré volar un buey con 100 carretas encima. Y si usted vio volar un buey, yo ayer miré a un conejo, maneando 300 toros con una cuarta de rejo. Y si usted miró un gavilán, yo miré una araña, que las costillas llevaba 40 cargas de caña. Esa araña poco hizo lo que sí hizo un zancudo, que montó en un perro flaco y le dio la vuelta al mundo. En Casanare, en el Caño del Bururo, en la vereda de Reforma, don José Castañeda cantaba los corridos El dispute de las frutas, el alegato de los 4 colores y el corrido del hilo, de los cuales transcribiremos 2 estrofas cada uno de ellos. Así: las frutas con gran porfía formaron argumentar que a quién se podría dar el don y la señoría. La guanábana decía que a todas las despreciaba, que ella en los campos estaba y en los jardines vivía. Estando 4 colores en gran argumento un día, blanco, negro, colorado, el azul los combatía. Salió el blanco muy ifando diciendo: soy el primero, de mi color es el velo que ponen en el sagrario, blanca la paja sagrada que al niño Jesús abrigó, y blanca fue la sábana que a Cristo lo amortajó. Blanca la hostia divina que dan para comulgar, y blanca la sal bendita que ponen al bautizar. Yo vi una maravilla que nunca había mirado. Yo vi un indio en guayuco en un picule montado, su capotera a las ancas y su machete terciado, y no un machete cualquiera, sino un machete emplatado. El desafío, el reto y la confrontación en la copla es constante en los corridos de lo que hace el contrapunteo, el canto popular más arraigado en la literatura oral de los llanos. Aunque los cantadores populares tradicionales, los aspectos fonéticos, léxicos, métricos, rítmicos de entonación son desconocidos teóricamente, estos conocen muchas letras que han escuchado el tiempo atrás, los cuales constituyen un conocimiento literario. En la década del 70 del siglo pasado, con la aparición del acetato y las primeras publicaciones impresas de la poesía llanera, se difunde en gran medida la creación poética de los llanos de Colombia, hecho que impulsó la realización de encuentros de escritores y poetas de la Orinoquía, generando todo un movimiento cultural de la narrativa y el verso. El desarrollo y el progreso ha permitido que la poética llanera gane en la sofisticación y depuración literaria. Actualmente los poemas abordan estructuras distintas al romance y motivos de inspiración más variados, contemplados desde el punto de vista del todo ajenas a la concepción tradicional. Su léxico se aparta conscientemente de todo regionalismo, incluso los moldes del romance considerados ayer irreductibles empiezan a verse subvertidos por los versificadores del verso libre. En los llanos entonces se ha venido gestando una gran revolución en lo económico, en lo político y en lo cultural, que ya ha empezado a generar productos estéticos de naturaleza muy diferente a la tradicional. De los más destacados poetas del llano colombiano son el tameño Héctor Paul Vanegas y el metense Eduardo Carranza. El maestro Héctor Paul Vanegas, compositor, ejecutante del cuatro y el arpa, folclorólogo y el más importante ejecutante de la poesía llanera,
en 1970 publicó el poemario Romances del Llano. El locutor Juan Harvey Caicedo se convirtió en el mejor divulgador de esas piezas, grabándolas justamente con el acompañamiento del conjunto de su creador. Así vieron la luz inolvidables creaciones suyas como Ser Llanero Cuesta Caro, El Caporal y el Espanto, El Ocaso de un Llanero, La Leyenda del Jinete Misterioso y el que es considerado el más célebre de los poemas llaneros de la historia, el ánima de Santa Elena. Y fue quizás la personalidad beligerante de Eduardo Carranza la encargada de dar carta de ciudadanía a una poesía esbelta y emotiva que, en palabras de Juan Jacobo Borda, llena de sugerencias musicales y que tiene como imágenes más propias que un cielo perpetuamente azul y un coro de doncellas inmateriales. Su paradigma respiraba un clima de juventud y lojanía, regido por una gracia ágil entre nebulosa y mágica, a través de la cual asomaba un idealismo, un idealizado pero perceptible paisaje tropical y una vibrante sonoridad surcada de juegos de palabras, transparente en el sentimiento y artificial en la forma. Había en ella, sin embargo, algo íntimo en medio de su levedad. Era una poesía elocuente en su tristeza. Era ya el tono que habría de permitirle escribir a sus 60 años de edad sus mejores poemas, los que se agrupan en sus dos últimos libros, Hablar soñando en 1974 y Epístola mortal de 1975. Finalmente, reafirmaré que a través de la creación poética el llanero colombiano se identifica y se manifiesta culturalmente, puesto que en ella está implícita la lengua, la concepción del tiempo y el espacio, el lenguaje simbólico del individuo y las relaciones del ser humano con el medio ambiente, como se observa en mi poema Los Llaneros. Se ven tramoleando sogas de curtida dureza que la fuerza del viento resiste y les disputa. El rejo gira y la espiral escruta hasta encontrar del toro el cuerno en la cabeza. Huelen los jinetes a terneros mojados y a madrugar de ordeño y a mugir de las vacas, uncidos a majada y barrizal pegados en los pechos desiertos y en las ágiles patas. Con cantos de vaqueros esparcen la simiente y alegran la sabana con gritos y carreras. Van arriando el ganado con silbos insistentes y sembrando horizontes de coplas y banderas. Todos aman el llano, todos son resiedumbre, se levantan temprano para alcanzar una estrella, desde entonces se ocupan con su sana costumbre del trabajo de llano, que faena tan bella. Muchas gracias. Bueno, muchas gracias a Rivera por esta importante conferencia que nos ha traído hoy sobre la poesía de llano. Realmente Colombia es un país de regiones y cada región tiene su identidad cultural y definitivamente la cultura desarrollada en el llano ha sido muy importante. Ha sido muy importante no solamente para fortalecer el espíritu cultural de la región, sino también para desarrollar y enriquecer el idioma. Aquí lo hemos visto en su conferencia. A través de todas estas citas y de todas estas maravillas que usted nos ha hablado de lo que resulta ser la poesía, la copla, la décima, todas estas formas de expresión que sin duda hablan de una riqueza del idioma y también del desarrollo particular de una manera de expresión que identifica a la región, que ayuda a concretar una contribución de lo que puede ser el aporte del país, el aporte de Colombia al desarrollo de la lengua castellana. Muchas gracias, Delfín, por su conferencia y les damos las gracias a todos ustedes por habernos acompañado. Queremos resaltar la presencia de doña Sonia Bernal, senadora de la República, que ha querido venir a acompañarnos y desde luego nuevamente nuestra gratitud, Delfín, por este aporte. Entonces, una copa de vino.